Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Komunidade Tibar hetan mate isin ida iha mota ninin. Leonardo Fátima nu'udar sasin hateten, nia hetan mate isin Afonso Ribeiro, wainhira hatudu husi estudante balun ne'ebé liuhusi área Turleu nian, hafoin nia informa ba Komandu PNTL Munisípiu Likisá, hodi dada liña polísia no halo identifikasaun fatin. Ohin ha'u tun ba iha kraik, lori ha'u-nia oan ba eskola, sa'e mai, tuku 8 minutu 5 ida hanesan ne'e. Hetan alin mane oan eskola oan, hamriik iha ne'ebá. Ngikan haree hela mai mate isin ne'e. Entaun nia para ha'u. Nia para ha'u, nia dehan maun para lai. Ema ida mate hela kraik. Ne'e mak ha'u mós para, hodi haree, ha'u dehan hanesan ne'e. Entaun hamriik iha ne'e lai, ha'u bolu foti telefone, para bele telefone polísia mai to'o iha fatin hodi haree. Alberto Tomás Leite, nu'udar família matebian, hakarak mate isin submete ba prosesu autópsia, hodi bele hatene motivu husi matebian nia mate. Ami hakarak buat ne'e la'o ba oin, tanba be ita labele naran deskonfia de'it, tanba ita la iha bukti. Ami bera ba be, ita ba levanta problema ruma, ita la iha bukti, tanba bukti la iha. Ne'e duni ami hakarak. Família husi ami, husi matebian nian, hakarak ba autópsia, mas tuir lei ne'ebé realiza iha Timor-Leste. Buat ne'ebé sala, sala, loos, loos. Labele, ema ne'ebé sala, lori para loos, mataka tiha, depois ikus fali, nia loos fali, ema ne'ebé la iha osan, nia maka sai, nia nunka sei mete problema só ba, nunka sei ransu ema, nunka sei hemu tua, nia só vísiu mak sigarru ne'e de'it. Parese mak sigarru ne'e mak halo mak nia sai mai be nia de'it ba hola sigarru mai mak hetan kejadian ne'e karik ita la hatene. Ne'ebé ba autópsia mak ita hatene dehan saida mak xoke, ema mak baku ne'e ka, ou kareta ruma mak xoke, ou motór ruma mak xoke, mak depois autópsia mak ita foin hatene buat ne'e rezultadu sai ba oin hanesan. Afonso Ribeiro, nu'udar abitante aldeia Turleu, suku Tibar, munisípiu Likisá, mate husik hela nia feen ho oan na'in-lima no matebian nu'udar seguransa iha Ismaik. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.